Бүгүҥҥү Ил Түмэн 19 уочараттаах мунньаҕар республика Ил Дархана туһаайан этиитин иһитиннэрдэ. Егор Борисов үгэскэ кубулуйбут анал этиитэ бу сырыыга алтыс буолла. Эһиилги сыл сүрүн соруктарын Александра Хлопкова билистэ. 40% респондентов при ответе на вопрос, какие проблемы района и поселения, на ваш взгляд, требуют немедленного решения, называют необходимость благоустройства своих городов и сел. Исходя из этого, мной принято решение объявить 2016 год годом благоустройства населенных пунктов Республики Саха-Якутия. Чахчы да быйылгы анал этиигэ общественность нэһилиэнньэ туруорсар үгүс хайысхата эппиэтин булла. Олох-дьаһах бары салааларынан сайдыы саҥа таһымыгар тахсарга сорудах турда. Аҥардас нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥорууга сыллата күрэх быһыытынан биир нэһилиэккэ түөрт аҥаар мөлүйүөнтэн итэҕэһэ суох харчы көрүллүө. Бу өйөбүлү сылга сүүстэн итэҕэһэ суох бөһүөлэк ылыахтаах. Бэйэбитин сыаналыырбытыгар тас көрүҥмүт, хас биирдии олбуор, хас биирдии киһи этэргэ дылы бу айылҕаҕа олоробуттан холобура бу мин бэйэм тутар-хабар олоҕум хаачыстыбатыгар, олоҕум сыанатыгар кини ис хоһоонугар, олугар туругар барытыгар өрө тардыныы буолуо дии саныыбын. Год благоустройства диэн буолартан биоробный үөрдүм уонна бу 16 сыллаах ити бүддьүөтүн көрөөһүнүгэр ити хайысханы биһи чөдүк көрүөхпүт диэммит эрэнэбит. Маны тэҥэ Ил Дархан схема 2020 диэн ааттаммыт докумуоҥҥа дьүөрэлии уонна ону ситэрэн биэрэр сыаллаах республикатааҕы тосхолу ылынар сорук туруорда. Саҥа докумуон республика 2030 сылга диэри социальнай-экономическай сайдыытын стратегиятынан буолуохтаах. Сир баайын хостооччуларга, айылҕаны туһанааччылар социальнай уонна экологическай эппиэтинэстэрин туһунан сокуон бырайыагын сокуон бырайыага оҥоһуллан бу киирдэ диэн этиитэ баар. Кэлэр сылга ити сокуон ылыллар ылылларыгар ити туох булуоҕа диэммин оттон аргумент төһүү булуоҕа диэн ити иһиттим. Быйылгы туһаайын этиигэ нэһилиэнньэ эбии дохуоттаныытыгар болҕомто уурулунна. Урбааны өйөөһүнү таһынан өссө саҥа салаалары чөлүгэр түһэрэр туһунан этилиннэ. Өлүөхүмэ биир улахан бу тыа маһынан дьарыктанар улуус буолабыт. Онон биһиэхэ ити үчүгэй ну үчүгэй истэргэ оннотон ити билигин уже государственный уровеньга тахсыаҕа диэн бу посланиетын итиннэ стимул курдук буолуоҕа. Дианыбыт онно ойуурбут маһын ойуурбут баайын туһанарбытыгар уонна Онтон тэрилтэлэрбит хайдыылара, дьоммут дохуотун ылыылара буолар. Аҥардас баар эрэ баайы баһан ылан үбүлэнэн буолбакка, саҥа хайысхалары көрдүүр кэм уолдьаспытын бэлиэтээтэ. Маныаха ыччат туруорсар саҥа технологияларын пааркатын икки сыл иһигэр олоххо киириэхтээх диэн эттэ. Бизнескэ кыдьыкты манык кини көмө да диэн манык тыл эппэккэ эрэ туох диэн эттэ. Көрдөрөн биэриэххэ наада уонна үлэлииригэр условия оҥорон биэриэххэ наада диэн эттэ. Ол оннук курдук условиянан биир өттүнэн биир бизнес өттүн эттэ. Еще баатык ити парк высоких технологий диэн, IT-парк, да? Эти главабыт эппитин курдук именно информационная технология бу IT-ларга эрэ диэн наадалаах буолар буолбатах диэтэ. Атын даҕаны отрасльларга барыларыгар наада буолар эбит диэтэ. Ол аата медицинаҕа, ол аата производствоҕа, добычаҕа, туохха барытыгар. Ол иһин бу парк высоких технологий проект үлэҕэ киирдэҕинэ, кыдьыктыы маннык бу сылга үлэлэһэн оҥордохторуна Кырдьыктыы республикабытыгар үчүгэй сайдыы барыаҕа дии саныыбыт. Егор Борисов анал этиитигэр тыа хаһаайыстыбатын салаатын чорботон бэлиэтээтэ. Бюджет харчытын сөпкө ааҕыы, чааһынай үбү суоттаныы курдук буолуохтаах диэтэ. Мы начинаем выделение ежегодных грантов по 3 миллиона рублей на софинансирование муниципальных программ сельских поселений по развитию сельского хозяйства за достижение наилучших показателей. Эффективность отрасли требуется во всем. В использовании земли, техники и оборудования, труда в хозяйственной деятельности в целом. Былаан чопчуланна сорук турда. Онтон бу туолуута аны күргүөмнээх үлэттэн тутулуктаах. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ил Түмэн 19 уочараттаах мунньаҕын 2016 сылга республика государственнай бюджетын туһунан сокуон барылын тула кэпсэтииттэн саҕалаатылар. Бүгүҥҥү бэбиэскэ биэһэнтэн тахса боппуруос көрүлүннэ. Үп министрэ Валерий Жондоров иһитиннэрбитинэн, 2016 сылга государственнай бюджет уопсай дохуота 162 миллиард 264 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Бэлиэтээн эттэххэ, ити эрдэ бигэргэтиллибит 2016 сыллааҕы сокуонтан 105 миллиард кэриҥинэн элбэх. Ону таһынан нолуоктан киирэр үп 102 миллиардтан нолуогу таһынан дохуот 10 миллиардтан тахса буолар диэн үп министрэ бэлиэтээтэ. Законом Республики Саха-Якутия бюджетном устройстве бюджета 4 миллиарда. Аҥардас холобур хаһаайыстыбатын өҥөйөн көрдөххө, бу ороскуоттарыгар былырыын биһиги 15 сылга ылын бюджеппитин ыларбытыгар 7 миллиардтан тахха ороскуотунан саҕалаабыт буоллаххытына, быйыл биһиги 10-тан тахха миллиардтан саҕалаатыбыт. Итини кытта хаамай улахан биллэн турар ороскуоттар биһиэхэ бу образование өттүгэр бараллар уонна доруобуйа харыстабылын өттүгэр уруккуттан баралларын курдук улахан ороскуоттар итиннэ бардылар диэн. Маны тэҥэ депутаттар нолуок политикатын туһунан сокуоҥҥа уларытыыны киллэрэри ылыннылар. Ол курдук авиатэрилтэлэр нэһилиэнньэҕэ өҥөнү тупсарар туһуттан көтөр ааллары атыылаһаллар. Онон үлэлэрэ туруктаах буоларын туһугар кинилэр бас билиилэригэр нолуокка үс сыллаах чэпчэтии олохтонуоҕа. Абый улуун Абый нэһилиэгэр хочуолуна оттуга үс эрэ хонукка тиийэр хаалбыт. Кыһыҥҥы суол аһылла илик, күн бүгүн таас чоҕу тиэрдэр соруктаах оперативнай миэрэлэри ылаллар. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетика министерствота суһаллык мунньахтаан Абыйга таас чоҕу вездеход техника арыаллаах массыыналарынан тастарарга диэн быһаардылар. Билигин миэстэтигэр министр бастакы солбуйааччыта Гаврил Левин тиийэн кыһалҕаны туоратарга үлэлиир. Дороги Арктики диэн тэрилтэ билигин суолу оҥоро сылдьар, онон кыра соҕус кыамталаах массыыналарынан чох тиэрдиллиэҕэ. Билиҥҥи туругу улуус дьаһалтата Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетика министерствота Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба государственнай унитарнай тэрилтэ хонтуруоллууллар. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластааҕы филиалыгар сыллата үлэһиттэргэ үлэ условията тупсар. Биһиги устар бөлөхпүт Сиинэ учаастагар сырытта. Сиинэҕэ кыбартаалынай хочуолунай аҕыйах сылаата тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Манна үлэлииргэ бары усулуобуйа барыта баар. Барыта түөрт хочуолунай машинистара биир чох киллэрээччи үлэлииллэр. Биһиги таах туруга күн үчүгэй хаҥа бу. Барыта оборудованный диэххэ сөп да туохтаахпыт туалетпыт баар, душевой баар, үлэ кэнтэн суунан баран, ыраас таҥа таҥнан бараҕын. Барыта дьэ хочоллорбут туруктара үчүгэйдэр. Күн бириэмэтин бириэмэтигэр ыраастыыбыт. Киһи үлэлиэн сөп дии. 12 чаас турабыт күҥҥэ. Бүгүн холобур күнүс туран баран күнүн кэлэбин. Бу хочолунайтан культурнай-спортивнай киин уонна чугастааҕы ыаллар сылааска холбонон үөрүүлэрэ улахан. Хочолунай үлэһиттэрэ сайыҥҥы үрүмэн кэмигэр кыстыкка бэрт кичэллээхтик бэлэмнэммит буоланнар санаалара бөҕөх. Бу билим мана условията үчүгэй. Потому что бу бие туохтар кочегардарын түөр кочегар бүтүр. Аты еще туох чох таһааччы бит туспа киһилээхтэр. Бу квартальный котельныйтан туох киирдэ еще ыалларга туох киирдэ. Ичигэс киирдэ. Быйыл быйыл еще 13 ыал киирдэ. Уйбаан Егоров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Саха сиригэр муниципальнай таһымнаах өссө икки өрүһү туоруу суол арылынна. Бүгүҥҥүттэн Муома оройуонугар Индигир өрүһүнэн Хонуу буор сыһыы хайысханан үс тоннаҕа диэри уонна Ньурба улууһугар Марха өрүһү Ньурба Чуукаар хайысханан икки тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар туорууллара көҥүллэннэ диэн ыксаллаах быһыыга-майгыга министерство республикатааҕы салаатын пресс-службата иһитиннэрэр. Республика Олоҥхо декадата салҕанар. Бүгүн декада иитинэн уопуттаах уһуйааччы Наталья Мордовская саҥа үйэ оҕотун олоҥхоҕо уһуйуу ньымата диэн авторскай семинары ыытта. Хомоҕой тыл кэрэтигэр фольклор муҥур чыпчаалыгар ыччаты уһуйар кистэлэҥин Наталья Мордовская бүгүн аан бастакытын киэҥ эйгэҕэ сэһэргээтэ. Билигин кини оҕо айымньытын дыбарыаһыгар Эллээйик студияны айымньылаахтык үлэлэтэр. Манна аҕыс саастарыттан саҕалаан 124 оҕо сөбүлээн сылдьар. Кинилэртэн баһыйар өттө уолаттар. Билэн турар олоҥхоҕо оҕону сразу киллэрбэккин. Ол быһыытынан иккис кылааска хаҥа кэлбит оҕолору чабырҕах, норуот ырыата, хоһоон, остуоруйа ити барыта киирэр. Оннук үөрдэбин. Онтон үһүс кылаастан дьэ сыыйа олоҥхоҕо киирэбит. Уопуттаах учуутал үөрэтэр-такайар ньымата ураты. Бастакы сыл оҕолору бөлөҕүнэн дьарыктыыр, онтон икки сылтан анал уһуйуу саҕаланар. Марк Данилов фольклор студиятыгар иккис кылаастан уһуйуллар. Бу сайын кини Чурапчыга Олоҥхо ыһыаҕар оҕолорго бастаабыта, Саҥа дьыл бырааһынньыгын кэннэ Францияҕа барыахтаах. Былыргы өбүгэлэрин туох санааттан оноттон маннык олоҥхону айбыттара, тоҕо кэпсииллэрэ барытын бээҕэр искэр иҥэринэҕин, историяны билэҕин, олоҥхоттон көстөр урут хайдах олорбуттара, туох сиэрдээхтэрэ-туомнаахтара. Оҕо аймаҕы улуу айымньыга сыһыарыы араас өрүтүн бүгүн учууталлар киэҥник ырыттылар. Онуоха олоҥхоҕо сыыйа киллэрии саамай табыгастаах ньыма диэн бэлиэтээтилэр. Даҕатан эттэххэ, Эллээйик студияттан 160 ыччат кынаттанна. Кинилэргэ уол дьарыктара идэлэрин таба тайаналларыгар көмөлөспүт. Тренингларынан үөрэтэр үксэ. Кылыһаҕын суох буола кылыһаххын таһаарыан сөп. Аны үтүөскэ оккорто оккулаан дуу, массажтаан дуу, Онно буолла хайдах интонациялаах биэрэхтээххиний. Наталья Мордовская бүгүҥҥү түһүлгэһиттэн уһуйааччылар элбэҕи туһаннылар. Онтон инникитин Эллээг студия иһинэн олоҥхону тарҕатыыга уонна үөрэтиигэ өссө үгүс үлэ былааннанар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Саха сирин норуотун маастара хомуһу оҥорууга норуоттар кыраларынааҕы кылаастаах маастар Роман Готовцев Мындыр Уус өбүгэ мүгэһэ айар кутум абылаҥа диэн быыстапката үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Тэрээһин маастар 55 сааһыгар уонна айар үлэҕэ кэлбитэ 35 сылыгар ананар. Россия маастардарын кытта көрсүһүүгэ уустар ассоциацияларын тойоно сахалар Дамасскай тимиринэн кыайан уһаммаккыт диэн этиитин Роман Ильич бэркэ кыһыйа истэн, хайаатар да хомус оҥорон таһаарыам диэн бигэ тылын этэн турардаах. Биир оннук тимиртэн оҥоһук биэһин хомус оҥоһуллан тахсарыгар тэҥнээх эбит. Өҕүлүнэн дахына хайаатахына ол 800 сылын дэлбэр ахсан хаалыы диэбитэ. Оннуттан ити хас да сылы быһа эллэһэн, эттэһэн туохтаан ити син иннин ыллым диэхпин сөп. Роман Готовцев айар үлэтин Сардаана фабрикаҕа саҕалаабыта. Онтон кынаттанан баай опыт ылынан күн бүгүн ханна да хатыламмат Россияҕа аан дойдуга биллэр бастыҥ оҥоһуктар ааптардара. 1989 сыллаахха уһуйааччыга Георгий Николаевичка үөрэнэн ааспыттаах. Онно түөрдүнтэн тахса ыччаттан Роман Готовцев талаанын тута бэлиэтии көрбүтүм диэн кэпсиир. Это туспа улахан биллэр уже маастар буолла. Уоннатын хаама үчүгэй диэн кини билигин биһиэхэ Союзка профессиональный художниктарга профессиональный художник быһыытынан уже киирдэ. Ити билирдэтин аан бастаан кини киирдэ. Маһы-мооһу, тимири ыллатан кылааннаах баһахтары батыйалары дьахтар ураты киэргэллэрин этигэн хомуһу, кытыйа чороон, онтон да атын саха иһитин хомуоһун илиитин сылааһыттан таһааран дьон-сэргэ көрүүтүгэр быыстапкатын аан маҥнай тэрийдэ. Бэлэмнэн бэлэмнэммин дьэ бу биһэн биэс ааспар бэлэмнэмин анаан диэн бу быыстапка тэрийдим. Оннуттан билигин даҕаны диэн эттэхпинэ холобура быыстапка тэрийэргэ уостанан Наһаа бириэмэни эриэрибит. Билигин да анаабар ситэтэ суох курдук. Мындыр уус чочуйан таһаарбыт оҥоһуктарынан үгүс виртуоз аан дойдуну тилийэ көтөн саха культуратын, искусствотын хомус дьүрүскэн тыаһынан көрдөрө-иһитиннэрэ сырыттаҕа. Талааннаах маастар үлэлэрэ республика сыаннастарынан биллэллэр. Ойуулуур-дьүһүннүүр музейга, хомус музейыгар экспонат буолан тураллар. Бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ Роман Готовцевка гражданскай килбиэн бэлиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Онтон кини үөрэтэн таһаарбыт маастардара хомус ууһа, туоһу суруктары туттулар. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.